Ibá RAC News, aijja 1 tarík Epril 2015 buidbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RAC News ottú Ruáingga hóboror surkí. 31 tarík Marcot Bormar mukálef partir loi uggúa ejlas. 1 tarík Eprilot sáda kaátor bodola nuwa tukin diya cúru. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Goto háliya 31 tarík Marc 2015t Bormar mazé uggúa zoruri mojlis óiye, zibár mazé Borma hókumotor 16wá mukálef parti asé dé, ze parti ókkole cómo cómo honó ekkán hókolla bóliyóre Borma hókumot loi larái goré, héndilla 16wá partir loi uggúa ettefaki muáhedar ejlas óiye. Borma hókumotor torfóttu bagi ókkolóre kessú corto diyé, ar bagi ókkolór torfóttu kessú corto Borma hókumotoré diyé. E duní dháiwaré milaibálla bóliyóre Borma hókumote uggúa guruf banaiyé, zibár nam diyé dé néki Myanmar Peace Center hoiyóre. Íbar zimmadar zibá néki Hla Maung Swe asé, zibár zimmadar Hla Maung Swe asé, íbaye e hotán elan gorédde, añára Bortániyattú Borma hókumot azad loiyé dé e óite loi zedún néki larái wagera soli aiccé, ín beggúnoré añára maf gorí diyóre kensel gorí, añára beggún ehán ettefak ói gelam boi, héen hoiyóre uggúa lofzó elan goijjé. Ar zodi ki tará duní parti miliyóre ettefak ói faijjé dé óile, Borma hókumot hoó de yían ekkán mozbut hókumot bonibó dé endilla dahá zar. Ze deccán néki 49 bosór foijjonto militeri hókumot goríyóre aiyér, 2011 mazé aiyóre kessú awam manúic ókkolóre parliamentor membor bonibálla bóli ekkán cás diyé dé. E hóborgán Fransor uggúa akbar nomaindaye elan goijjé. Aziya Eprilor 1 taríkot Aikkafor mazé Borma hókumotor imigrecenor torfóttu sáda kaád zibá néki asé híba loiyóre, híbar bodolar mazé dusára kisímor tukin der. Ze tukin ín néki onár cáikkar mazé pec gorá giyé dahá zar. Foóila tukin ínoré Rayaka ziín néki hoór ínor torfóttu dedde endilla torika loiyóre nelai diíl. Kintu Ruáingga báiyainde jiníssán forí sai baade e hotagán loonnán inkar gorí diyé. Yián hoóde uggúa Rayakar torfóttu dedde ekkán hagos, yián loiyóre añára sáda kaád yián gosá dibálla toiyar nái. Híyottor mazé dubara akbar Borma hókumotor imigrecenor torfóttu der buli hoiyóre endilla hodún tukin bair gorí diyé.